بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Укх чу дуккха бахкий нах бу, кегий нах бу, сайчул дукха хьакъ долуш, укх чу къамел дан дистхила, хӀета суна дош делла вистхир вара со, тӀаккха укх вай ассамблея лаьцна, цо деш беш бу балхах лаьцна, иштта вистхилар кечвинера ас, хӀета оцу Сайд-Мухьаммада иштта укх денца связанный долуш къамел хила деза аьлла, оцу денца связанный долу къамел дийр ду вай. ТӀаккха уггар хьалха ниъмат бохуш цхьа дош ду-кх, ниъмат Дала дика ду-кх иза вайна. ТӀаккха тахана суна, соьга хаьттича, шу хилара, вай вовшах хилара доккха ниъмат ду. Тахана укх кхуза хьакхаьчча, вовшашна салам делча, вахийна, я ом еача, дахьа дистхилча, оцу меттиге дагадогӀу хьуна тахана мел доккха хӀума ду и, мел доккха ниъмат ду иза. Дала шу дукха дахадойла, шу дисарна, шу хиларна вайна, тхуна доккха ниъмат ду шуна. Ас тхуна олучу хенахь, кегий нах буьйцу шуна, кхидо, со гӀалгӀай хиларе тӀера, кхидо Кавказе къаьмнашна доккха ниъмат ду шуна. Оша укх машанан некъ тӀехь шу оша къахьегира. ТӀаккха шу ша деш суна Дала дуьхьа дукха деза. Кхечарна масал ду шун. Тахана хӀара некъ бита а ца буьтуш. Укх тӀехь аца Абу-Бакар бохуш, укх саго аьлча беса, къахьегаш, цу тӀехь дуккха дӀа а кхелхаш, дуккха бала хьегаш хьадаьхкина ду шу, шу ду. ТӀаккха шуна юха тӀаккха Дела реза хила, доккха ниъмат ду иза. ТӀаккха кхечара тахана и ниъмата, цу ниъматца хӀун де деза? «وإن شكرتم لأزيدنكم». АллахӀа ма боху, шукар дахь, уьш хӀама бахь, Дала шуна алсам лур ду, дукха лур ду. И цунах шукар де деза вай. Цундела тахана хӀокху нохчийн машанан тобано вайга кхайкхам бина, вайна приглашение яйтина, даьхкара шу. Иштта меттиг ю оха кечйина. Хьадаьхкина. Амма даьхкалехь иштта, цига хьадаьхкача иштта. Вай вайнах ма дай, вай гӀуллакх эздел, цхьа яхь ма хуьлий вай. Ткъа вайна юкъахь цхьацца къамелаш хила. И къамелаш бахьанехь вовшах тӀеддаха, вовшах салам дала, иза ца хилийта, иза хилийта, иштта дӀадохкур дара вай. ТӀаккха предварительно иштта вай Ахьмадца къамел хила, Мухьаммадца къамел хила, суна тахана эхь ца хета, любой шина бусалба сагана юкъе дов даьлча, цунна тӀе воьдуш, дехарш деш, вукхунна тӀе воьдуш, дехарш деш, суна иза эхь а ца хета, иза аз лелар а ду. ТӀаккха цундела, алхьамдулиллахӀ, акхарна шиннега, акхарна массаьрга диста а хила. Хаза нехан санна вовшах кӀантийра а бевлла, селхана вовшах кхетта, вовшах кӀантийра а девлла, дӀа-хьа аьлларг дӀа а даьхкина. Цундела оцу интернет чохь, оцу чат чохь дуьйцуш ду хабарш сацо деза. Оха шу пурам ца лу шуна ассамблея лаьцна, ассамблея дехаш хьожа лаьцна, цхьа хӀума дийца дезаш дац шуна, оха тхойна юкъахь дерг къонахаш санна вовшах кхетта. Къонахаш санна вовшах кхетта, дуьхь-дуьхьал а этта, хӀара дара, хӀара дацара аьлла. Хаза, хӀара вай Хьамид воккха саг, Страсбургера хьавеана ву, Страсбург хаза хьавеана ву кхуза. Цо маслахьат деш, цо хаза дош олуш, дӀадерзан ду шуна. И хӀума оха пурам ца лу шуна, кху дийца, кху хьахдан, цхьа чат чохь, цхьа интернет чохь. Тхо хӀокху догӀучу хенахь, оха аьлларг хӀун дара? Вай вайнах ду, вай къонахий ду, Дала мукъалахь. Вай цхьаъ некъ бу, тахана нагахь санна вайна юкъе цхьа хӀума дуьжна хилча, хаза тӀедахана, хаза хӀара ду, хӀара дац ола а олуш, и хӀума дӀадерзош хуьлу. Амма сахьташкахь YouTube чохь хьа олуш, дӀа олуш, чат чохь дийцаш, и хӀума сацаде. Тахана Дела реза хила массарна, массарна Дела реза хила шуна, къаьстина Ахьмадан Дела реза хила, Дала ший догӀу дойла, иштта кхета а кхета цунах, юха а ваьлла, Мухьаммад, хьуна Дела реза хила, массарна Сайд-Ахьмада вара цу юкъахь, цо маслахьате къамел дира, Хьамидца къамел дира, Дела ший догӀу дойла. ТӀаккха иза беркате хӀума ду. ТӀаккха Дешнаха, дешнаха бусалбачу нахага хӀун боху? Нагахь санна керст куьг кӀелахь валахь, цигара хьавала гӀерта веза хьо, хьан аьтту балахь. Хьан аьтту балахь, цу юкъера хьавала веза. Шен маслахьате хьаьжжа, шен аьттуне хьаьжжа дӀагӀерта безаш бу бусалба нах. Тахана Алжир, Марокко, кхидо бусалба мехкаш, и жа дуьйна керст куьг кӀелахь болучу хенахь, цигахь дуккха вайн бойуш бу Ӏелам наха, цара фатваш телаш, шайн могучу беса дӀа а гӀерташ, и французаш, и англичанаш шу махкара арабаха, шайн независимый къом, независимый пачхьалкх хьакхуьлу бохуш, фатваш телаш, цу тӀехь гӀазоте дӀа а кхойкхуш, дӀагӀерташ бара уьш. ТӀаккха тахана иза оцу новкъахь дуьйна къа а хьегна, хӀара дуьйна маршо объявить дина, хӀара независимость объявить дина, шайн дуьйна оцу международный право царний дуьйна догӀучу беса дуьйна и пачхьалкх кхола а кхоьллина, цу тӀехь къа а хьегна, цул тӀехь дуьйна шина тӀамна чекх а довла, 300 тысяч адам дуьйна дӀа а кхелхина, полный легитимность яккхара-кх уьш дуьйна. Дела реза хуьлда шуна дуьйна. Дела, дӀакхелхачарна, Дала царна массарна уьш гӀазоте бойла Дала дуьйна, декъала бойла уьш дуьйна. ТӀаккха тахана вай хӀуъу бахахь, вай хӀуъу дийцахь, нохчийн къоме мечта ю-кх иза дуьйна. Нохчийн къомана ахь хӀуъу дича, ахь хӀуъу аьлча, вайна гуш ду, вайна хаа а хаьа, маччахьа а дуьйна, нохчашна дуьйна независимость еза дуьйна, маршо еза дуьйна. Иза кхечарна масал ду иза, кхечарна дуьйна цунах хьаэца масал ду, кхечарна дуьйна царна гӀо де дезаш далахь, гӀо а деш. Кхана дуьйна кхечарна хир ду-кх цунах беркат дуьйна. Цунах, а нохчашна цунах хӀун де деза дуьйна? Нохчийн къомо цу хӀуманна хам бе беза. Хам бе беза и хилар. Вай, алхьамдулиллахӀ, хӀинца шу хьожуш дуьйна, шуьца къамел деш, доккхал деш, доккхал ду-кх аш шу девзина, шадерш, валлахӀи, разногласиш хуьлу, цакхетамаш хуьлу. ВаллахӀи, хӀума дац-кх иза дуьйна. ВаллахӀи, хӀинца иштта санна вовшахкхетта, дӀадоккхалур ду-кх, соьга хаьттича, дӀадаккхалуш хӀума ду-кх. ДӀадаккхалур дац вай усложнять дахь. Амма дуьйна вовшахкхетта дуьйна, «لا سهل إلا ما جعلته سهلا», боху Дала, аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуӀа деш. Ахь атта динниг бен атта хир дац дуьйна. Я АллахӀ, атта дийр ду вайна, Дала мукъ лахь. Вай просто нигат дина, вовшах тӀедаха деза вай. Дела реза хуьлда шуна, ладогӀарна кхин вахлур вац со, шун бахкий нах бу кхузахь, бистхила хьакъ долуш дуьйна. Дела реза хуьлда массарна. Амин.